Bjarni, þið meitt spáðu ykkur 9. sætinu fallsæti, þið ykkur spáðu að þessu ofar, eða forðaðamönnunum. Já. Sáttir við spána? Já, sko, hérna, hún skiptir mig einhver máli, þannig að ég veit ekki hvað ég að segja. Nei. Ég er bara alveg sama. Þannig að, hérna, spáðu ég svona fyrir, hérna, fyrir fjölmiðlamenn og fólk sem að fylgist ekkert með handbolta og segir það svona, já, ok, þetta er svona, getur spjallað þessu mynda og svona, sem er bara skemmtilegt og fínt. En hérna, við hjá IR skiptum okkur ekki hluti sem við getum ekki stjórnað, en við pælum ekki dís og okkur alveg saman. Ég þykist vita að þú ætlir náttúrulega að ja, lenda ofalega og margir segja kannski að IR sé með svona ja, sterkari hópheldur en menn haldi. Ertu búin að undirbúa liðið vel í sumar? Já, já, þetta hefur gengið mjög vel. Ég er búin að vera bara mjög ánægð með undirbúningin og strákana og hvað erum búin að leggja á okkur og allt það. Ég held séum bara, eða þú veist, við erum drullu flottir núna og undirbúningsleikindin hafa syngt það líka. Þannig að það er alltaf gott að æfa vel og spila svo aðeins og sjá hvað maður stendur og svona. Og ég held að stendur bara vel og held að geta komið óvart. Missi náttúrulega besta mann deildarinnar Björgvin. Í raun og veru farðingar mann í staðinn fyrir það. Var það, já, margir heldur kannski að þú myndir styrkja því hérna vinstra meginn. Já, það hérna, IBF tók bara alla sem að gáta eitthvað. Já. Nei, það hérna, við erum með rosa flotta stráka sem að spila þessi stöð, sem voru bara fyrir aftan Björgvin og hérna, við treystum bara þá 100%. Þannig er þetta bara IR, við búum til okkar eigin lið. Og hérna, vissilega við ættir að sakna Björgvins mjög mikið, flott strákur og skemmtilegur og mjög góður í handbolta. En hérna, þurfum alltaf bara aðlaga okkur allt í, breytum leikstílum kannski aðeins og hérna leggjum aðeins öðru í þessi áherslur upp. En við erum unga flott stráki í yngarafni sem að hérna, búin að vaksa mikið og í raun og hefði eðlilega átt að fá að spila meiri fyrra, en samt kemni á bara mjög sterk þar. Þannig að hérna, við bara veðjum að hann og hann stendur sér pottjátt. Þú varst að fá nýja línumann að vestan. Já. Verður Jón Heiðar ekki með í vetur? Jú. Og hann er svo að verður leikmaður í hér. Já. Við fengum hérna, við duttum alveg í lottovinningi með hérna, hann Sigurð Óla, vestfíska líkingin okkar. Hann er glæsilegur, búin að spila. Við hendum honum mikið í djúpulegina því Jón er búin að vera meittur í undirbúningum. Og hérna, hann er búin að fá að spila hrikalega mikið sem er mjög gott fyrir hann. Og bara hrikalega flottir strákur. Og hérna, áttur að auka breytin okkar gríðarlega, bæði varnarlega og sóknarlega. Svo fengum við náttúrulega Daniel Berg líka. Já. Að gleyma honum að því að hann er að koma tilbaka eftir meiðsli, sko. Þannig að við eigum hann inni, þannig að það var mjög vel, lítur vel út. Þannig að hérna, við erum með þéttan og flottan róm. Þó við séum ekki með litla grjótkastana lengur. Nei. Verðurðu með þitt sterkasta lið í byrjun? Eða ertu með einhvern meiðslalista? Já, við erum með eitthvað, en við erum með drullu sterk lið í byrjun, þannig að það er bara flott. Nei. Þú sjálfur, þú ætlar að vera með? Já. Í hægra hóðuna þig? Ég er bara rétt að byrja. Já, þú er bara rétt að byrja. Takk fyrir það.